Video ya masomo nigo iranirerwa bene ritkuria rero ase skuru ya Nyakiore ejwere Asenseme West Mugrango yemaga yaborokigwo be skuru yokorobekana eikia etakorengana no kubwati korengana no kunganyi okumwari mwobo omonene kochia ase skuru engao. It is 50 kilometers as it was, and this one is 8 kilometers. Wiki na ya moyoka ya etire abwase miroberio ya masomo abere atayo ase skuru ya sekondari ya Nyakiore maiga ya borokiwa be skuru eyo okora okurobekana asikiria buna nigo bare kwemurunganiria okunganyiwa koyoka beire omworokio monene we skuru eyiga ase Rieta Bruce Kirage ingana ya irirete abateneneri pexemi korwasi sub county eyiga ya Nyamira South kwimokya igetambukiro kyogosieka skuru eyo ase ke wiki eyemo nigo rero amasomo achaka bene inze yo mworokia omonene weskuru eyo ase Rieta Charles Omosa oyo oirire ribagari yaye Bruce Kirage kuna omwarimu omonene weskuru ya Nyakiore. We should be equal to 80 plus 50, which gives us 130 kilometers per hour. Iburi onde bwensi okagerete ngande nabwate wasi ende yonsi aso omwana oye ayengo saliyo lichinga kichi omwana o agocha ko kole revision tigaiche mapema neranda manene abandi advice nabalimu ba very ready kubakolera revision ekiagera amatuka abasirie wiki ngima abatorocenga na mange nanda balimu banchire nga kubabwati sibara so kubakonya abarai bepodi yeskuru eyiga nigo baenikirie buna kumubaro monene bwaborokiwa abo bagosoma ase kirasi ya 12 abo batangana kuigora rero nigo oikirana ase skuru eyo nare gotebia abana baito chinga kinto bwati bono aya beire tigaete erinde tochake buya naende bearing in mind nganto bwati time totumie chinga kiechiga chinke tubwate tochaka matemu mo teme ko utilize buya nabalimu bona bancheranire ko babwatesia erinde torikave erinde amatemu kago chigoika tonyore ngantu yariganeti buya igona inchenta ete ko basabera mona abana babaito bakanyeke buya naende bairane buya bona babete cancel nababoni naende mbakwaneru father class ya form 4 na kiaso rero ikibwata abana batari bake iko basoire bensi ne class kyocha kubwatia form 3 ijonerera soe litukulia chuma 5 ara form 2 egende kukura litukulia ichuma aboroki waba nigo rero bakobwa amona baibori babo abo asegati ya baibori beskuru eye bakwanire ayayiga maiga ya masoma ya kwiranirwa naende nairane rimbu yangona asaba ali mugutu arigani litukulia rera ase skuru nande nare badoli sibiri bunya mono ase skuru ya Nyakiore twagokire nendubuna abaibori asenge njenene twara abana baito bato promise na abana ngobo beke bali erebo nako bagisemi giriti tageire na matuka yatigarita make tari make asabana asabali muko bakoya maiga yokwiranirira amasomo ritukuria rero ase aborokiwa beskuru ya sekondari ya Nyakiore nigo babiri bagosegetwa buna bagenderere gokora umukia asengencho neria buna engaki yabo ase amatemu manene nigo yabereire angemono Kingo ripota Getembe kuroiga Nyakiore eye gutoka meye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba.